يعطيكم العافية شباب وصبايا. هيدي المحاضرة الثانية من الكورس Math 1100. خلينا هيك نتذكر شوي شو أخذنا بالكورس السابق. بالمحاضرة السابقة عرفنا شو يعني proposition، قلنا بنرمز لها by letter. لكل proposition قلنا في عنا negation بعطي notation not P. It is a statement that asserts that P is not satisfied. So على طول في عندهم opposite truth value. أخذنا another statement Q وعملنا creation ل compound statements. P implies Q and P if and only if Q. قلنا double implication or biconditional statement هي بذاتها statement P implies Q and Q implies P. Okay. الشيء اللي نسيته، نسيت خبركم انه هيدا ال condition P implies Q if P then Q is called the necessary condition، وبعطيه abbreviation NC، حتلاقوه بال PDF في حال حدا مرق عليه واستغربوا، انا نسيت اعرفه. فاذا if P then Q بنسميه necessary condition of this statement، و Q implies Q وال Q implies P بنسميه sufficient condition of this statement، وبختصره SC لانه هيدا كثير حيمرق معنا بال proofs بعدين. فاذا double implication or the biconditional statement هي مؤلفة من two condition، من تحقق two conditions اللي هن P implies Q and Q implies P. وقلنا انه ال compound statement ال truth value بيعتمد لها، بيعتمد على ال truth value of the simple statements that constitute this statement. يعني انا ال statement P بعرف انه هي يا true يا false، بس ال compound statement P and Q بده يعتمد ال truth value لها على ال truth value of P وال truth value of Q. كرمال نعرض هال truth value كيف عم يتغير حسب ال truth value of P and Q، قلنا بنعمل شيء اسمه ال truth table. مثلا ال truth table ل P implies Q، قلنا لنعمره بنسال حالنا على مين بيعتمد ال truth value ل P implies Q. P implies Q بيعتمد على ال hypothesis وال result، okay؟ يعني على P وعلى ال Q. فاذا لازم احط بال truth table لل P implies Q ال statements اللي بيعتمد عليهم اللي هن P و Q، بشوف حسب ال truth value شو بيطلع ال truth value of P implies Q. واخر شيء عرفنا tautology. قلنا ال tautology هي ال statement اللي بتكون اللي هي على طول بتكون true، okay؟ بغض النظر شو ما كان ال truth value of its simple statements، it is satisfied, it is true, okay؟ For example على ال tautology، tautology sorry معلقين على ال notation لل statement. مثلا قلنا P or not P، هيدي ال statement هي tautology شو ما كانت P. يعني اذا ال P2 is even دغري بقول P or not P، انا ضامنه انها هي true. طيب ليش ضامنه انه هي true؟ لانه انا بعرف ال or statements، ال or statement لتكون true بكفي وحده من ال statements تكون true. هون شو عندي؟ عندي ال P وال negation لها، P وال negation اللي لها على طول في وحده منهم true. اذا ال P كانت عندي true ولا ما طلع negation true or any statement is true، okay؟ اذا ال P false not P انا بعرف بيكون true. So true or شو ما كان عندي هون هلا true or false كمان it is true. فاذا P or not P is always true، بينقال عنها tautology، okay؟ عكس هال statement سميناه ال contradiction. It is a statement which عطول اللي عطول بتكون false، okay؟ واخذنا example P and not P، okay؟ P and not P is always false. شو ما كانت ال statement P، شو ما كان، شو ما اخذتها، the fish swim, the bird fly, 2 is even, 3 is prime، شو ما كانت ال statement P, P and not P is false. ليش يا ترى؟ لأنه نحن قلنا ال and statement to be true P and Q should both be true. بس هون شو عندي؟ P and not P. هودي على طول عندهم ال truth value بالعكس، فإذا P and not P is always false. إذا كانت ال P true، not P شو؟ False. True and false is false. P false، خلص بدون ما اطلع شو ما عندي هون، okay؟ False and ما بعرف شو is false. هلا رح ناخذ مجموعة كبيرة من ال tautology او من ال true statements اللي حنستخدمهم بعدين بال proof of the equivalent statements. يلا حفرجيكم بعد شوي بلا ما استبق الامور. خلينا ناخذ a group of true statements or tautologies. يعني شوفوا هون 1 1 1 بالكتاب اللي معكم اياه، شو بتقلي ال statement؟ Let A, B and C be statements, then the following statements are true, are tautologies. A equivalent to not not A. هل هالحكي منطقي؟ A equivalent to not not A. So أنا نفيت ال A، رجعت نفيتها مرة ثانية، إجباري لوين بدي أرجع؟ على ال A. أكيد رح أعملكم هلأ proof لشيء، هلأ بنشوف لمين بنعمل proof. A or A is equivalent to A. It is trivial. فإذا A or A is equivalent to A. إذا ال A true, A or A is true. إذا ال A false, A or A is false. False or false is false. نفس الشيء A and A is equivalent to A، فإذا A and A بقدر استبدلها بال statement A. هاد لنشوف ليش هيدي true. لحتى تكون true لازم ال both sides يكون عندهم نفس ال truth value، مش هيك؟ إذا ال A true يا جماعة، true and true شو بتطلع؟ True. وإذا ال A false، false and false, it is false. So they have always the same truth value. A implies B is equivalent to B or not A. اتركوا لي إياها رح أعمل لها proof. A implies B is equivalent to not B implies not A. وهيدا شيء كثير منطقي، هيدي ما رح خلينا نفكر فيها أنا وياكم. عم قول A implies B، يعني if A then B. If A is true then B is true. Okay? So إذا ال B، شو يعني not B is true؟ Not B is true يعني ال B ما تحقق، فأكيد ال A مش محققة. Okay؟ So الكلام كتير سليم ومنطقي، بس حنشوف ال truth value له بعد شوي. A and B is equivalent to B and A، هيدي trivial. Okay، ما بدنا نحكي عنها. A or B is equivalent to B or A، يعني بعد شوي بصير استخدمهم هودي، استبدل A or B ب B or A، ما لازم ننصدم لأنه they are equivalent statement. So هون عندنا A and B and C is equivalent to A and B and C etc. ال distributive law هيدي كتير مهمة. A and B or C is equivalent to A and B or A and C. خلينا نعمل proof ل أربعة منهم، بعد في عنا كتير. Okay، يلا خلينا نعمل proof لكم وحدة منهم على اللوحة. شباب وصبايا، خلينا نتفق على شغلة، انه ال equivalences اللي حنشوفهم بال 112 112 113 هودي بدهم يصيروا مسلمات بالنسبة لنا. يعني بس قول A and B أو B and A, it is the same, they are equivalent. A or B، أو إذا قلت B or A, it is the same. A and A, it is equivalent to A. A or A is equivalent to A. Not not A, it is A equivalent to A. Okay? ال associative property أنا ما كتبتها، أنا كتبت اللي حأعمل لهم proof. ال associative property A and B and C is equivalent to A and B and C. فإذا إذا كان عندي نفس ال operation هون اللي عم بعملها على ال statement، في حرك ال parentheses مثل ما بدي، نفس الشيء إذا كان عندي or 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 or. والثالث واخر statement مكتوبة هي distributive، مرة على ال and من برا ومرة على ال or، هي equivalent to A and B or A and C. هودي بالنسبة لنا بدهم يصيروا مسلمات، يعني نحن بالحل ال exercises حنستخدمهم دغري، وبعدين ب chapter 2 وال chapters اللي جايين هودي بيصيروا كيف 1 زائد 1 بيساوي 2، نفس الشيء هال tautologies. Okay، خلينا نشوف A is equivalent to not not A. أنا عم بعرض ال statement، كنت عم اقول حد كل statement انه منطقية اذا بدي افكر فيها، وكثير الحكي عنها سليم، انه okay not not A عم تردني لل A. Okay، اذا بدي فرجي ال reader او فرجي اللي عم بقرا انه حكي مزبوط، بروح برسم له ال truth table، برهن انه this statement is always true. Okay، so A if and only if not not A. على مين بتعتمد هيدي ال statement يا جماعة؟ بتعتمد على A، على not A، وعلى، مع انه كثير سهلة بس ما بيأثر، رح امشي معكم بالبداية شوي شوي، خلينا نتمكن من هالاشياء منيح. Okay، so A equivalent to not not A. Okay، كلهم هودي بيعتمدوا بس على ال A، فاذا في عندي two cases، ال A يا بتكون true يا بتكون false. Okay، not A بهالحالة بتكون false، not ل not A، اذا not A false not A is true. Okay، انا عم اشوف ال A وال not not A. This statement is true whenever these two statements have the same truth value, so true true بتطلع عندي true. Okay، هلا هون لما ال A false and not A is true، ال negation لل negation of A not لل true is false. بدي اطلع على ال A وال not not A، فإذا false false implies true. They have the same truth value، فإذا this statement is always true. So بس شوف not not A دغري بيتبادر لذهننا هي مين؟ هي A. Okay، تانية كثير مهمة، A implies B is equivalent to not A or B. Okay? Not A or B. هات لنشوف ليش هالحكي صح. على مين بتعتمد ال statement not A or B؟ على مين بتعتمد هيدي ال statement كلها؟ أنا بدي برهن إنه هي على طول true. بتعتمد على ال A وال B، فإذا رح أحط A و B. Okay؟ كمان على مين بتعتمد؟ على not A، ولا طلعها لازم اشوف ال truth value ل A implies B، اذا بعبدي، وال truth value ل not A or B. Okay، وال statement اللي عم بشتغل عليها اللي هي A implies B. ما بعرف إذا الخط واضح أو لازم صغير. Okay، خليني أرجع محي لكن بسرعة. Okay، فإذا بدي أحط ال A أول شيء، ال B، not A، بدي ال statement A implies B، ال statement not A or B، لأقدر أعرف ال truth value ل A implies B equivalent to not A or B. Okay؟ أنا مضطرة أعرف ال truth value لكل هودي ال statement، لأنه لأشوف هال truth value لهال statement شو بيساوي، لازم أعرف ال truth value ل A implies B و not A or B. شو في عندي cases؟ عندي ال A true وال B false، false true، شو؟ Sorry، فينا خلينا نبلش بالدور، أنا شوي شردت هلا. True true، sorry، true false، false true، false false. Okay، بكل هالحالات لازم ال statement اللي عم برهن انه هي tautology، شو لازم تطلع ال statement اللي قلنا؟ لازم تطلع true. Okay، هلا نشوف not A شو بتطلع؟ اذا ال A true بتطلع false. A implies B، يعني true implies true. خلينا نتذكر A implies B is false only when A is true and B is false. بباقي الحالات قلنا هي true. Okay, so it is true. Not A or B, not A or B or، فإذا بما إنه وحدة منهم true it is true. Okay, على مين بدي اطلع هلا؟ هلا أنا اللي عم بشرط فيه إني اللوح الكاميرا مش مغطية كل اللوح. بدي اطلع على ال A implies B و not A or B لأعرف the truth value of this biconditional statement. عندي true if and only if كمان هيدي true. So بما انه عندهم نفس ال truth value it is true. على السريع إذا ال A true not A is false, A implies B يعني true implies false, true implies false is false. Not A or B يعني false or false, false or false is false. So بما انه عندهم نفس ال truth value double implication is true. Not A here بما انه ال A false it is true. A implies B يعني false implies true, it is true. Okay. Not A or B, true or true, it is true. They have the same truth value, so it is true. False A, not A is true. A implies B يعني false implies false, it is true. Not A or B, not A or B, true or false, it is true. They have the same truth value, so the equivalence is true. A implies B is equivalent to not A or B. Okay? ما بدنا ننساها، بس هي ما علقنا عليها.